Hora sa manginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradio ta, pamuraho kita, di jamita nanang si patol hasota, di partangyangan, songoninang di jamita, di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita di hari minggu info kapit, tanggal sia Maret 2025, Evangelium jamita turpuk sian surat ni Apostel Paulus tu Rom bindu 10 ayat 10 sahak ro di ayat 20 sada. Rom bindu 10 ayat 10 sahak ro di ayat 20 sada. Lung takas suja hami turpuhon amanginang onma di pikiran nami na mungkin bui mangurupi jala pamorahok kita. Na berjulu mulu sedok pandohan tinanda do hau sian parbuena jala didok muse tinanda do sahalak sian akka hatana do akka pikiranna. Songoni manang diturpuk taon lambagas do tatanda Apostel Paulus marhite pikiran ni ibana na macai bagas di patol has ibana di surat Rom na sinurat naon. Jadi molo tajaha surat Romon lam takasma taida jala tatada hadirion ni Apostel Paulus sian sahalak naso porsea gabe porsea takas porsea jala gigih patorakon taringot tu ha porsiauni taringot tu sude na dapot ibana hinorhon ni ha porsiauni tu sima ditugihon ibana naman jaha surat na tu Rom argani ha porsiauni macai arga situ tudo ha porsiauni dihilala ibana alamarhiti naong porsia ibana dapotan haluaon ibana di bagasan Kristus Jesus. Jadi manakin lam takas do tatanda hadirion na Apostel Paulus sian buah pikiran ni mana na sinurat ni mana nama cai bagas di surat Rom. Nah dibagi mai itu dua kelompok besar. Sian bindu sada tu bindu 10 sada jok maridok rupani ortodoksi ajaran yang benar baru ortopraksis hidup yang benar. Jadi ajaran yang benar harus berakhir pada hidup yang benar. Ortodoksi harus berakhir pada ortopraksis. Ajaran akapuda nasitong na pinatol hasni ibana taringot tu haporsiaon na mangulu di bagasan Kristus Yesus nama korhon haluaon alai ikut tarida dui di ngolu siganopari marhite ngolu nasitong. Jadi sahalnai di bindu sada tu 10 sada ima akapuda nasitong sian bindu 12 ima praktek ngolu nasitong di ngolu siganopari. Jadi lam takas tatada hadirion ni Apostel Paulus marhite surat Rom. Terlumawi manang diturpuk taon di bindu 10 ayat 10 sahak rodi ayat 20 sada. Lam taida muse hina arga ni barita nauli. Barita naung di pasahat tu Apostel Paulus marhite na tinakuk ni Tuhan ibana di haporsya ibana ditangihon ibana baritai makorhon haporsyaon jala arga situ tudu baritai na pasahaton halak na manangihon tu bagasan haporsyaon na makorhon haluaon di bagasan Kristus Jesus. Mulut taida sian ayat 15 bagian B lehet nai lakkani akka si baritahon nadenggan. Si baritahon nadenggan ima barita nauli taringot tu Yesus Kristus barita nauli haluaon naung sahat tu jolma manusia di bagasan Yesus Kristus. Lehet nai lakkani akka
si baritahon nadenggan termasuk di Apostol Paulus naung Porsea jala tadok majorupani dia menjadi seorang pejuang iman namang kampanyehon arga ni ha Porsea ni menjadi duta, menjadi ambasador imana rupani mempromosikan percayalah Porsea mahamu ai ido ajaran nasitong ido poda nasitong jala diturpuk tahun di patolhas ibana asasian na tumangihon do roha Porseaon ia panangihoni sian hatani Kristus do manangihon hatani Kristus gabe hidorhon ni ido ro ha Porseaon alai dang disude jolma manusia dihalak na olo Porsea do na manangihon sian bulus ni rohana sian unduk ni rohana dohot namar panguluyon ngalana diturpuk tau pido imana 10 alai dang sude manguloi barita naulii ainin na si Jesaya do ali Tuhan tung ise maka Porseai jami tanami diturpuk tahun taida 2 horong ni Israel na dibaritahon barita itu nasida alai mereka mengeraskan hati ditulak nasida do baritai. Tetapi di dalam teks ini kita juga belajar tentang kekuatan firman Allah. Marsiajar do hita diturpuhon pikir hamin apa duahon pahem bangotta hagogoon ni hata ni debata. Naso mulak ia sojolo marparbue takas tarida hata ni debata. Songon aek namardalan. Melutung adok sada batu nabalga. Satokin maniop perdalanan ni aiki. Alai luluan ni aiki do musia dalanna. Asa mardalan ibana aladak tarambati perdalanna. Songonido tung pedipatolhas Apostol Paulus widahami diturpuk tahun hata kangon ni bangso Israel. Tukpe di Papua tu nasida poda nasitong. Poda taringot tu haluau ni. Alai ditulak nasida. Sadat poda na arga musi. Poda nasitong diturpuk tahun. Ikon marparbue do barita naulii. Margogo situ tudo hata ni debata. Ia bekerja. Jika ada yang menolak, dia akan bekerja terus-menerus sampai menemukan orang yang menerima. Gabe tu saluhut bangso do barita naulii. Jadi 2 horong Madison. Horong yang semestinya lebih mudah percaya karena mereka telah mendengar berita itu. Dohot horong sesitongna nama nangihot do nasida sian duru baritai alai gabe dohot nasida Porsea jalai makorhon haluaun tu nasida. Atong molo dia kasurat ni Apostol Paulus na mangihut ido imana dangadong be Yunani dangadong be Yahudi gabe sada nama ise masih jakkon barita na ditangihon nai taringot tu barita nauli jala makka Porseai jala makka nguluhon jala mangulahon ido na dapotan haluau ni. Jadi pikir hami tu sima tatugihot turpuk tahun mangarahon ruas ni huriata. Bagaimana sikap kita dalam mendengarkan firman Tuhan? Buado keputusan-keputusan yang kita ambil setelah firman Tuhan itu ditaburkan. Apakah bagian dari orang yang menolak dan mengeraskan hati, atau sebaliknya menjadi orang yang turut dan orang yang menaati? Jala halak naolo mangulahon hombartulomo ni rohani debata.